Иван Яковлев ячӗпе хисепленекен педагогика университечӗ ҫавра ҫулне паллӑ турӗ. Аслӑ шкул тӑхӑрвунӑ ҫул тултарнӑ ятпа йӗркеленӗ уява студентсемпе унта вӗренсе тухнисем, педагогика ӗҫӗн ветеранӗсемпе вӗрентекенсем пуҫтарӑнчӗҫ. Чӑваш патшалӑх педагогика университечӗ республикӑри пӗрремӗш аслӑ шкул. Ӑна 1930-мӗш ҫулта никӗсленӗ. Малтанах унта обществӑпа литература, физикӑпа технологи тата хатӗрленӳ уйрӑмӗсем пулнӑ. Пӗрремӗш вӗренӳ ҫулӗнче 110 ҫамрӑк ӑс пухнӑ. Тепӗр ҫулталӑкран учрежденире тата пилӗк факультет уҫнӑ. Ҫав вӑхӑтрах ӗҫ факультетне йӗркеленӗ тата ҫамрӑксене куҫӑмсӑр майпа вӗрентме пуҫланӑ. Пӗлӳ ҫурчӗн кун-ҫулӗ пирки уява пуҫтарӑннисене интерактивлӑ курав аса илтерчӗ. Чӑваш патшалӑх педагогика университетӗн малашлӑхӗ иртнӗ историпе ҫыхӑннӑ. Вӑл историсӗр малашлӑхӗ ҫук. Ҫавӑнпа та эп шутлатӑп, паянхи кун, паянхи юбилейлӑ ҫул питӗ паллӑ пулӑм пирӗн коллектившӑн. Мӗншӗн тесессӗн ачасен пуласлӑхӗ, шкул ӗҫӗнче пырса пулакан ӗҫӗн пуласлӑхӗ, паллах, учительтен нумай килет. Эпир вара педагогика университетӗнче ҫак учительсене, воспитательсене хатӗрлеме май туса паратпӑр, хатӗрлесе пыратпӑр. Ҫавна май ӗнтӗ пирӗн ачасен ӑс-тӑнлӑхӗ, вӗсен аталанӑвӗ ҫак пирӗн хӑватран вӗренсе тухакан учительсенчен нумай килет. Педагогика университетӗнче студентсене тарӑн пӗлӳ парас тесе тӑрӑшаҫҫӗ. Ҫамрӑксемпе пысӑк опытлӑ вӗрентекенсем ӗҫлеҫҫӗ. Вӗсем хӑйсен пӗлӗвне тӑтӑшах тӗрлӗ семинарпа конференцире ӳстереҫҫӗ. Университетра хушма пӗлӳ паракан программӑсем те ӑнӑҫлӑ пурнӑҫланаҫҫӗ. Аслӑ шкул Раҫҫейри тата чикӗ леш енчи ӑслӑх центрӗсемпе тачӑ ҫыхӑну тытать. Студентсем тӑтӑшах ҫӗршыври проектсене хутшӑнаҫҫӗ, конкурссенче ҫӗнтереҫҫӗ. Ҫак университетран вӗренсе тухакан студентсем ытларах шкулсене килеҫҫӗ, ачасен сачӗсене килеҫҫӗ. Вӗсем пирӗн ачасене вӗрентеҫҫӗ, ӑс-тӑн параҫҫӗ. Ҫавӑнпа та эпӗ вӗсене пурне те саламлатӑп, вӗсене сывлӑх сунатӑп, ҫитӗнӳсем сунатӑп. Вӗсем мӗнле ӗҫленине, хӑйсен пултарулӑхӗсене мӗнле пирӗн студентсене панинчен те пирӗн Чӑваш Республика малашлӑхӗ вӗсенчен килет тесе каласшӑн эпӗ. Паян педагогика университетӗнче 5000 ытла студент ӑс пухать. Пӗтӗмпе вунӑ факультетра 30 ытла специальноҫе алла илме пулать. Кунтан вӗренсе тухнӑ паллӑ ҫын чылай. Чи пултаруллисем вара тӑван университетрах ӗҫлеме юлаҫҫӗ. Вӗсен ячӗсем пӗлӳ ҫурчӗн историнче ылтӑн саспаллисемпе ҫырӑнса юлӗҫ. Ҫапла уявра Чӑваш патшалӑх педагогика университечӗн хисеплӗ профессорӗ ята Георгий Григорьев тата Миша Григорян тивӗҫрӗҫ. Иван Павлов вара тава тивӗҫлӗ профессор пулчӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Елена Дмитриева, Наталия Егорова, Вадим Владимиров.